Bro, apa itu bro? Itu bro, apa bro? Dapat apa bro? Bro, ini ikannya udah nggak cepet lagi bro, makanya bro makanya tadi nih bro. Jadi ini saya mau pindah lokasi ke bawah bro, di bawah jembatan sana bro, turun. Udah ya bro, nanti saya pindah ya bro. Oke, jangan lupa ya bro, subscribe, share, like ya bro. Or next week 1000 subscriber mau ceknai lah, apa mau ceknai balasan ya bro. Oke bro. Oke, kali ini saya udah di bawah jembatan ya bro. Ini saya mau turun ke bawah bro. Ini bro lokasinya ini ya bro. Sebenarnya tuh di sana juga banyak bro, tapi susah bro. Jadi saya turunnya nih harus apa nempel-nempel tembok nih bro. Jadi saya hampir jatuh bro. Ini mancing setengah jam baru udah dapat ini bro. Lumayan kan bro. Bro, kita udah sampai lokasi bro. Spotnya menawan sekali bro. Bro, ini bro, lihat bro spotnya bro, mantap sekali bro. Ini wah kayaknya banyak banget bro ikannya bro. Udah ya bro, mancing, kelayaban mancing, mantul.
Bismillahirrahmanirrahim. Oke, mana mancing kayak lau ya. Dipatahin jatah neng ini. Ya, ini kadang-kadang kayak mancing buai. Halo bro, jadi ada tukang mancing lokal bro, mancing ke sini. Saya habis turun malah ini pipanya bocor bro. Coba. Kebetulan ada payung rusak jadi saya tutupin ya bro. Saya lanjut mancing di atas lagi bro. Bro, apa itu bro? Itu bro, apa bro? Dapat apa bro? Bro, asok bro. Dapat lele masnya bro. Lele Jawa. Masih delang sih. Terima kasih banyak. Dapat lele. Oke. Ada cair, ada lele dan lain-lain. Baru sih mau menang udah gede langsung. Mau nyarap kita sadar mau nyarap. Apa ya? Saya nyarap. Saya anak. Dari mana mau? Ini mau pengen sakit namanya udah. Ngakalin dulu. Dua orang ini nyarap berapa? Mau pengen sakit sini anu satu. Sini bro. Ya. Oke bro, jadi segitu mancing kita. Oke bro, jadi
kita hari ini ya bro. Ini udah jam